Lo kacharli ahin pen kopipi ale long unji? Lo kacharli joike ma? Lo kacharli angdeng along ko-an akesung dolo, mate ko-an akesung chetong nanglo? Lo kacharli bom apor ahut kopipi asonsi klempon nangji mate mathapon nangji? Lapente lo kacharli pen ko-an ajakong dolo? Anparta lo kacharli pen loktong nangli kai isi chepangreng-ipo ma? Lahaihui kachiniji aphansi nelitum non amat ladak nanghumri-iklo. Lasi aphrangsi kadokave North East Time Today News Channel along nangkelangdunver akorte ingjir lapen arat do-an aphan sitame kardom nangpajirpon-iklo, kardom. Nelimen Pansing Rongpi. Arnivang ason thakthak nanglitum nijang nihang Karbi Anglong arat aphan adap lapente arni kangsam abirta nangvanpi longver asonthotsi pini lethot tame nanglitum aphan isi klardak lapen kenangsot abirta nangvanpi-iklo. Non neli kedo lake ladak Korkanthi constituency keparlopon ladak Dongka Chingthu pusi pu. Ladak Dentaghat Longmirjeng College, labangso a-college alongsi nelitum abangke non amat ke ladak North East Time Today News Channel abitung pen nanghumri-iklo. Pini kopi athesi ladak kevang nangkok ma pulote, pulotangte lake nanglitum sitame chinilo, alangliphan arje bolon kelang pen sitame nanglitum kadokave ta chinilo. Chethan damsi nang alangli kai alamo. Alangli penang an kethek ason dopik lapen kachini ason ta dopik pusi nelitum birta arjulong mate birta riplong. Lahaihui lasi alangli kopipisi klembom ma lapen alangli kopi asonsi kethek do ma lahai aputhak klardak pen kachiniji aphansi nelitum nanghumri-iklo. Anparta ilitum chethan damsi nang. Kedamtang non labangso chiklo Aru achiklo niphai 24 arni haladak Bengaluru along isi a-program bilo, lahenlo. A-program amen lake Global Education Brilliance Award 2026. Labangso a-program haladak mate labangso award haladak Bengaluru alongsi padoponlo. Lasi hala Bengaluru along ilitum Karbi Anglong penta kemesen nangthek mate kemesen abangphu aphan ingvaiponsi principal angbong kadokave principal angbong pen ingvaiponsi Karbi Anglong penta ilitum kachinghon-nei akehai sir la alangli Doctor Bibison Rongpi, alangliphan sitame ingvaiponsi alangli kethek mate alangli kachini, alangli kethek kabuji kado ajoinesi alangliphan ingvaiponsi haladak Bengaluru along Global Education Brilliance Award 2026 halabangso along sitame alangliphan Innovative Principal of the Year pu labangso anong-e chepalongdunlo. Lasi lahaihui aputhak ilitum angton pen details kachiniji aphansi nelitum ladak an nanghumri-iklo. Lasi aphrangsi neli la nangpaklangpon lang. Nangli la chepaklang tha sir. Oh. Lahai henlo, lang-ik tha. La, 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 okay. Dan gift na teacher. Lake gift lo di. To tangte aphrangsi nangliphan son, nelitum North East Time Today News Channel abitung pen kardom nangpajir-iklo. Nangli son suri asai do sitame apor che-ensi nelitum along apor nangchipidun thek apot suri suri kardom nangpajirpon-iklo sir. Kardom. Tangte non abangke neli details thantelo, nangli le, nangli methang, nangli life story chethanpon-iklo. Kechengsi, North East Time Today a-news atum aphan, ata abitung aphan, nehin pen akiro pi pajir-iklo, nanglitum ladak neli sai hem along an, nanglitum nangkehumri thek apot. Lapen neli kai alamo chethan ingtung, nanglitum nangarjulo apot. Si kechengsi nelimen pensi neli than pachiniponpo, nelimen labangke Bibison Rongpi, lapen neli hem labangke Nilip havar, lapen neli hem abangke Vivi Rongpi pu arong, Chokihola alongsi neli hemlo, lapen neli ladak Longmirjeng College alongsi non amat principal in charge arpu abang neli klembomlo, ladak 2021 aningkan pensi neli ladak klembomlo. Lapen labangso college kedo labangke Korkanthi ahavar alongsi dolo. Lapen labangso neli kecharli alam pen le cheng pulo tangte neli ha bihek thihek pen alam chethan damlo pulo tangte neli ahoklo. Kecheng abangke Chokihola English School pensi neli pangchengponlo lapen aphi Chokihola along Don Bosco School do, Assumption English School pu daksi neli kep angdeng an cheponlo, lapen det pen aphi neli 11 lapen 12 angdeng abangke ha Tezpur Darrang College along, lapen hadak amatsi neli higher secondary angdeng lapen degree angdeng sitame hadak pensi chepa-un pon thulo. Adunthu abangke neli master degree angdeng aphan abangke Diphu, Assam University Diphu campus along pensi neli master degree abang chepa-un ponlo. Ladet pen aphi neli ako B.Ed angdeng abangke Diphu B.Ed College along pensi neli chepa-un ponlo. Lapen neli kacharli mate lo kethan anat alam chethan damlo pulo tangte neli Saint Mary's School pu Diphu along do, Diphu Saint Mary's School along ta neli ningkan isi an bak thandunlang. Ladet pen aphi neli Diphu along Dhonsing Terang pu Higher Secondary School do, haladak ta neli ningkan hini an bak principal arpu klemdunlang. Ladet pen aphisi neli ladak 2021 aningkan abangke dak Longmirjeng College along neli vanglo. Lahenlo. Tangte akehai sir, nangli ka haladak Bengaluru along Global Education Brilliance Award anong along pen nangliphan Innovative Principal of the Year pu anong-e tangke pi pajir pon thek lapen labangso anong-e kachelongdun pen ko-an nangning aronglo lapen kopi koson pensi labangso anong-e kachepalongdunlo? Than paklar pon tha. Isi nong-e pu apot kalanglo ahoklo. Ining arong bong, ining arongpiklo. Lapen labangso anong-e kelong abangke neli kadokave itum Karbi Anglong arat, jasemet itum Karbi arat atum ahirjumelo pusi neli pudamji. Lapen ining arongpiklo. Bonsita neli isi kematha dang belasonlo he. Ining arongpik puvoiphit sitame bang labangso anong-e nangpi ta isi abangke neli jitu neli jongjong kachematha dam abangke lapusonlo. Ilitum nong-e longchot pule ilitum ladak le kopi asai angdengsi neli keklem ma, halabang dak le kangtonkok nanglo pu kali. Ansose si ilitum klem pon thu nangpo. Neli kopi asai angdengsi klem ma. Lapen neliphan anong-e along mata klardak pen dak ketok dolo, Innovative Principal of the Year pusi dak pulo, 2026 labangso aningkan. Lasi ilitum innovative pu halabangso alamthe pen amatsi dak itum chinivek nangji abang lahenlo. Non neli abangke ladak Longmirjeng College alongsi principal arpu klembomlo. Lasi neli sai abangke labangso college along kosonsi paprang thekji ma, kosonsi kepame nangji ma pu, lapen ladak ke-ongdung administrative akam laso bangso asai abang neli methang jongjong labangso arpu deng pen neli kecheklem nangji labang a-college kepachingthur nangpo. Lapen kaprek neli labangso college kepachingthur nangji pu along neli sai college asai angdeng pen akaprek neli keklem pon labangke lahenlo, ladak neli 2021 aningkan pen amatsi kep angdeng atum aphan neli akejoi pen dak lo kethan pon do, mate free coaching. 2021 aningkan pensi dak Longmirjeng College along amatsi neli pi ponlo. Sitame neli labangso asai abangke neli 2021 pen chot kali, 2014 aningkan pensi labangso akejoi lo kethan abangke neli pangcheng ponlo. Lapen chot ta kalisi ladak vanglo pu pen ningkan hini lo, pining pen an ho, la nursing aphan, nurse kecharliji aphan labangso a-coaching neli pi pon, GNM lapen ANM labangso a-coaching aphan. Pining pen ningkan hini po. Lapen dothulang, nonke degree angdeng jongsi charliji le pulo tangte, non itum abangke la CUET pu labangso exam tok nangkok. Amatsi hala ta ningkan hini an pi ponlo netum. Amatsi kopi koson pen tong netum la, labangso anong-e abang neliphan nangkelang, lahai nangkelang pensi isi abangke nangkepi ponlo bon pusi neli chematha. Athe la-anchot ta kalisi netum penang an ladak irui pen, netum labangso college along netum irui pen kapangthir asai tame netum klemklem alam era abangke. Lapen netum akemang abang lahenlo, non pirthe ke hako ason kalipinlo. Pirthe abang non abangke keter ke-er, lahai si non abangke jumpik asonlo non abangke. Apotsi netum pirthe monit atum e-ok epran ta me nangji pulo tangte itum kaita kechepangthirjir si do nangji pu akemang pensi netum labangso college along sitame irui pen netum la bhomtir arni ni abang netum kaita kepangthir asai kedeng. Lapen nelitum isi kamatha abang lahenlo, emethang ehem chepangthir chot chokche, emethang hem pen angtan sita emethang hem lo pu chematha pensi nelitum abang ladak a-college chot kalisi netum la Dentaghat la ahithi along sitame nelitum pangthir ponlo lapen pachuhet, irui aphrang lo Dokmoka Municipal Board pen ta alangtum kepangthir asai patirpi si nelitum Longmirjeng College pen cherap nang pu alanglitum kachiningri ateng pen nelitum tame cherap chetudun longlo. Lason thakthaksi nelitum dak college pen Sibsagar along nelitum college pen la excursion aphan damlo. Hula dak amata dak college pen Sibsagar along amata kepangthir asai lapuson ta nelitum kedeng dam ta dokok. Laso along abangke staff atum ta cherap chetu-o, lapen nelitum a-student atum ta cherap chetupik. Lasi neli jongjong chematha dam abangke labangso anong-e neliphan nangkangvai pon abangke neli methang as a principal kopi asai si keklem nangji ma, lapen akaprek jek isi keklem pon pulo tangte neli la lo kethan ta isi lo. Lapen non ason rat asai, jasemet itum kepangthir asai tangho, dei. Lapen jasemet kacharli na lapuson klem nangji, lapuson angdeng si itum lelo pulo tangte itum ansose kacharli paphrangji. Lapen pudamlo pulo tangte neliphan bang hatum nangpu ateng pulo tangte je lapuson asai angdeng abangke ke-ongdung a-principal atum abangke lapuson angdeng abang, asai angdeng abangke klemkle. Apotsi labangke prekjeklo pu lason nangketheklong pensi halabangso anong-e abangke nangkepilo bon pusi atum ta nangpulo pen neli ta lason atengsi chemathadunlo. Si la-an abangke chinidet ta lason amen pensi anong-e abang neliphan nangpajirlo, lalo. Nangliphan sitame nelitum North East Time Today News Channel ahin pen ta nangchoropiklo sir. Nangli lapuson kematha pon thek apot lapen osomar atum aphan kethan kepare pon thek apot lapen kepangthir asai sitame nangli penang an klem pon chepaduk pon nelitum sitame nangtheklonglo. Lasi nelitum North East Time Today News Channel ahin pen sitame nangliphan suri suri kardom nangpajirlo sir. Tangte non puthot abangke ilitum chethan dam sinang, la quality education pu labangso aputhak ta penang an atum kachinine do. Lasi kopi aphansi quality education pulo, labangso aputhak ta nanghin pen than paklar ponji ma? Chok. Quality education pu alam aputhak ne mata penang an itum Karbi Anglong along la cheroktok. Jasemet la toklang amo cheroktok amei along sitame neli than pon. Penang an adim ta than pon longlo. Pen ke-ongdung atum neli jongsi kechokche do tahai mene, hesa neli kachini dam ateng pute ke-ongdung atum abangke isi alo charli hem mate school lapen college along jongsi result mesenlo le pute, angthek jongsi mesenlo pute tangte labangso school mate labangso college mate laso kacharli hem abangke quality education dolo pusi monit atum matha chot eti. Sitame neli kachini dam ateng le pulo tangte ilitum last anchot abangke quality education kali pusi neli matha dam. Angkang thepik quality education pute neli jongjong kachini dam ateng le pulo tangte. Quality education pulo tangte kechengsi abangke ladak lo kacharli hem mesen nangji. Hini angdeng langdamlo pulo tangte ladak hala a-teacher atum mate lo thanbang atum amata mesen mesen lo thanbang si dak do nangpo. Lapen ladak a-osomar atum aphan sitame pathek pare nangpo, lo pathek ser nangpo. Lapen det pen aphi la-anchot kali si ladak lahai osomar atum mo ephrang alangtum lo kacharli tangdet pen mesen amonit alangtum aphan paman thek nai. Lapu-an angkang kethe dokok jo. Apotsi neli jongjong kachini dam ateng pulo tangte quality education pulo tangte itum osomar atum ahoklo result abang la ta mevek nangpo lake. Result abang mevek nangpo lapen det pen result pen kacherapdun lok abang langdamlo le pulo tangte ilitum pamu heten de pu-etlo, lo kacharli hem ta mesen do nangpo, desk bench pen danglok mesen do nangpo, lapen ladak a-teacher atum ta mesen mesen a-teacher si do nangpo, thekreset a-teacher nangpo, osomar atum aphan ladak lo kethan abang pamesen nangpo, pathek pare nangpo, monit paman nangpo ladak, lapen school college along pen kopipi avarsai si kedo ma scholarship pen danglok alangtum aphan sitame palong pidun thek nangpo, lapen sorkar pen kopipi avarsai si dak kedo ma la-an sitame ladak school college ahin pen sitame cherap chetudun pen alangtum palongdun nangpo, lapen inut mate student atum mesen, inut a-or adur mesen lapuson paman thek nangpo. La-ansi quality education pusi neli la kamatha dam jasemet abangke. Lalo. To, choropiklo, labangso aputhak thihek pen nangthan dun thek apot. Lapen dothulang ilitum chethan dam sinang. La nanglitum non langdam nang, la nanglitum non kedobom present di, non ladak Longmirjeng College along, nanglitum labangso college along ko-an akesung angdeng nanglelo non? Labangso aputhak than pachini pon tha. Oh, chethan dam lote ding uji. kindi dak abang neli sungpik pule neli pudam kali sita, ahoklo ladak kachoro vek neli kachoro angdeng masi neli pupo ladak Korkanthi havar abangke labangso college anchot lo bon a college masi. Lapen isi ning karong abang lalo dak Korkanthi havar along labangso college abang dak nangpado pen. Penang an ladak Korkanthi arat mate Korkanthi student atum abang di osomar atum abang dak avarsai abang longlo. Lapen nelitum akesung alam jongsi chethan damlo pulo tangte ahoklo, non abangke dak ke venture college lang di, non son, provincialized college ho, government college ke kali. Apotsi nelitum akesung langdamlo pulo tangte ahoklo. Itum dak abangke bainong abang nelitum ningkan isi pen batai isi lapusonsi nelitum ba batai hini lapusonsi longpon. Oh. Lahenlo jasemet abang itum akesung la abang. An akesung lo di alam abang. Labang nelitum abang hedi. Oh, lalo nelitum akesung pu alam le chethan damlo pute. Lasi lapen akaprek abangke lalo, non ason nelitum abangke venture college lang pen apotsi non nelitum isi angdeng dolang, registration pu non nelitum mate la affiliation pulo, non lap keklem dam angdeng dolang. Lasi non amat abangke nelitum abangke lalo, osomar atum mata non abangke main exam jongsi semester exam tokdamji pute nelitum abangke non amat ke Thong Nokbe College ansi dam nangkok titi lang. Oh. Alam era abangke hedi. Amatsi non akesung abang lahenlo hala tovar abang ta asapso ajak ta dinglen dak kilometer 10 mate kilometer 12 lapu-an dak dokok. Amatsi, akesung abangke lahenlo sita kevangjilang arni abangke nelitum lahai akesung keboi pen sitame nelitum, prapjin pen jokponpo pusi nelitum mathaponlo lapen isi kachiningri abang lahenlo, sorkar pen sitame nelitum aphan jasemet la bainong abang le apor ateng nangpipo asonte hedi ho. La-an sosi nelitum akesung pen sitame jokpo pu ta neli mathadam. Lalo. Jasemet non amat abangke. Oh. Tangte non abangke nangliphan arjulong. Nangli PhD charlilo, lapen PhD un-etlo. Lasi la nang koloso komantu aningkan si nangli PhD ke-unlo, lapen nangli PhD charlibom ahut ko-an akesung dolo sir? Oh, ilitum laso alam abang klardak chini nangji. Ilitum non ason isi alam neli pungtung. Ilitum jasemet, ronglom lason mati ho. Ke-ongdung abang itum methang mata, karjudun long mate kethekdun long abang lalo. Ilitum doctor lo pulo tangte biji pitheklo lasonsi mathadet ti. Sitame itum chini abang lahenlo, angton a-doctor pule nang, angton biji pitheklo doctor kali. Thik lason thaksi itum scientist pulo tangte sob theklaplo lasi pulo puta kali, a-field dorep ke di. Oh, a-field dorep apotsi non PhD alam chethan damlo pulo tangte ilitum, PhD jongsi nang unlo le pu tangte lake itum la doctorate a-degree kelonglo lake. Lasi neli pudampo abangke ilitum PhD kecharli nai itum akrong hini do. Isi abangke ilitum la master degree angdeng untanglo le pulo tangte ladak, dak nang research keklem pen. Dak ningkan pho an dak doji. Nang isi bak topic nang dopo, laso aputhaksi nang research ritarlipo. La-anlo nang unlo le pulo tangte ladak nang, PhD abang nang ningkan pho mang patang thek pute anate nang manpo lapen doctor pu nang chetok longpo. Lapen isi abangke, a-PhD abangke lasonlo, nang rat asai keklem. This, rat asai keklem lapen nang methang experience pen. Kopine nang rat aphan nang klemlo, lapen nang experience piklo. Lapen nang lahai keklem kedam nang theklong pensi, nangphan isi ning kangsam pen bate nangphan experience kedo pen, kopine keklem dam mesenlo pu lason angthek kedo pen ta, nangphan, PhD pu labangso a-degree nangpi un. Lasi halaso a-degree aphan abangke, honoris causa pusi pu. Honoris causa PhD degree pu. Lasi halaso honoris causa PhD degree pu abangke, labangke nang kopi nang methang experience pen, nang kopine society aphan nang kopine keklem ta mesen pen pu halaso pensi, a-PhD pen sitame nang doctorate pu nangphan, a-degree kelong lapu ta long un alam er abangke. Lasi neliphan abangke 2024 aningkan neliphan, jasemet la kacharli anat ardi kipi. Kacharli anat ardi kipi pu amen pensi neliphan abangke, honoris causa la PhD degree abang neliphan nangpilo. Lasi nangpi abangke lalo neli 2023 aningkan, Delhi arongsopi along sitame neli hala isi anong-e chelongdunlo. Ladet pen aphi alangtum ta neliphan nang recognize lo. Lapen aphi abang ako birta longthulo. je honoris causa doctorate degree aphan sita nang inut apun kechak abangphu lo apotsi nangphan abang laso nong-e nangpiji pulo. Amatsi nangpivek abangke Hessen International University pu, labangke Germany along kedo a-university lo. Lasi halatum abang lasonsi anong-e pi adet tin sitame lapuson kacharli anat ardi kepi pu adet tin sitame alanglitum lapuson amonit chebisi non India along abangke dak Delhi alongsi halabangso anong-e mate PhD degree abang neliphan honoris causa PhD degree abang neliphan nangpilo. Lasi neliphan abangke ahokpet PhD kecharli aphan ke itum India adet along ke ningkan pho an nangkok. Lapen foreign country abangke itum ne kachini ateng pute hedi ningkan hini kethom ne ningkan kethom ne an bak lo pute la-an bak apor nangkok. Sitame non honoris causa abangke kopine nangli rat asai keklem dam kemesen pu halason keklem pensi neliphan abangke honoris causa PhD degree abangke nangpipon. Lalo jora si keduk kesung abangke ave, muthe alanglitum kopi tong nangtheklong le neli keklem dam long. Halaso nangtheklong pensi halabangso PhD degree abangke neliphan nangpilo. Wah, to choro lo klardak pet nangthan nangthek apot. Lapen neli eson nangarju ingtung. Nangli kopi asai angdengsi nangli methang, nangli life along kopi asai angdengsi keklem chenglo, labangso aphuthak abang than pachin pon tate. Oh, ining kehang kedopik haso ta bihek thihek pen ta hedi ho. Haso ta MBBS doctor ta cheman kangtung. Sitame ne kopine la avi theklong te phirere. Amatsi lata kaphere si dolo ma charli ingtungtedet. Amatsi ardi chepi bidal haputa. Lapen aphi thu abangke ranger ta cheman ingtung. Neli he. Amar aphi mathulo ranger jongsi man pulote hili onai pu alam lo he. Ke hili ke pherepik. Kereng ke. Jo lapuson amatsi ajat non pu charli abangke akemang ranger chemanji pute science si charli nai, ba doctor le chemanji sita science si charli nai pu, amatsi high secondary angdeng abang science si charlilo hedi. Pen ranger chemanji pute degree angdeng sitame chepa-un-nai pu laso kemang pensi charli ta charlilo. Sitame aphi abangke lapu nangchelarbomlo jo. Amat keman kangtung ke doctor ranger pulo, non nangchemanthu abang dak ke principal arpu lapuson pena. Sita ahoklo neli keklem cheng pu abangke akaprek thang asai ta ave sita ne la 2014 aningkan pen hedi ho. Ne kasomar atum aphan neli degree tangdet pen coaching kethan lahelo neli life along ke sai angdeng keklem cheng abangke lo kacharli anat. Lapen aphi abangke neli school along kethandun pulo tangte Saint Mary School Diphu along. Hala dak henlo neli lo kethan kechengsi abangke. Oh. Diphu along kedo Saint Mary School pu alongsi neli ningkan isi an bak dubon kethandun. Lahenlo. Adet pensi ako high secondary hadak Dhonsing Terang High Secondary alongsi neli ako principal arpu keklem. Ladet pen aphisi dak Longmirjeng College along kevanglo. Lahenlo. Neli sai angdeng pulo tangte. Oh, to choro parpiklo. Lapen ison dothulang. La non ove kimi atum. Non ove kimi atum penang an kachinine atum dopik hangjak. La New Education Policy puta nangklanglo. Lata penang an atum kachinine do, kopi aphansi New Education Policy pulo pu atum ta kecharju kecharju atum ta do-olo. Lasi non la ove kimi atum aphan nangli ahin pen labangso aphuthak than pachini pon thekji ma sir. La New Education Policy komantu aningkansi nangkeklanglo lapen la New Education Policy pu kopi aphansi kepudamlo, labangso aphuthak ta klardak pen than pachini pon ik tate. Kalanglo, New Education Policy di, labangke NEP pusi pulo, labangso New Education Policy keklang abangke 2020 aningkan pensi keklang. Lapen ne non kachinidam ateng pulo tangte akeme ta do, lapen akeheno ta, akeheno puta henopikpe, sitame non amar abangke ne ketheklong abangke, isi hini abangke ladak akeme ta do de. Lapen isi abangke lahai aron abang lar asonte puta ne kematha do. Mo aphrang ko-an chokchok chini labang ne chinidetlo he. Isi akeme theklong abangke lahenlo. Itum aphrang ke bisar alam kitap along jongsi longlo je pini hai kebai aputhak. Sok kerot aputhak. Di, ba kopine pirthak aputhak. Di, lahai jongsi itum longlo pute itum ke pu exam ahut tokchoji mati. Exam ahut tokchoji. Sitame non abangke jitu la akangtui angdeng along de, non abangke la class 6 pen, class 8 pen majong ho, non abangke lahai jongsi longlo pute non practical dokok. Pulo tangte itum bisar alam har bai nangji, sok rot nangji, Ba kopine lapuson klem nangji tangho pusitame non abang practical dokoklo. Pulo tangte ne jitu jongjong kamatha dam abang ke lalo. Ilitum ne jongjong matha dam alam de. Ne jongjong matha abang lahelo. Ilitum pirthe along ke ajat asai ta thek nangji pusi ne matha dam. Apotsi neli kipu kangtung abang lahenlo. Ilitum non abang ke ajat asai sitame non la New Education Policy along keme abang ke lahenlo itum thekdetpo non ke, athe a-theory porhi chot ke chokdetpo non ke, a-practical si nang ke. Practical abang important pik itum life along ne pudamlo pulo tangte. Te non bisar alam kopi pusi practical important ma pudamlo pulo tangte. Non bisar alam nang doctor jongsi nang chemanlo le pulo tangte, ba chemanji le pulo tangte nang hala a-theory thek choro chok dei. Nang hala practical thekvek nai mati. Apotsi non bisar alam, komane patient dolo, keso abang dolo, itum jongsi keso lang nangji le pulo tangte hula dak abang ke itum ke hala a-theory porhi re chok chok dei ka. A-practical si klem nai mati. Oh, kalang, kalang. Bisar alam nang ladak keroi nangji tangho. Ba ladak nang biji pum nangji tangho. Pusitame itum dak abang ke a-practical si thekvek nai. Alam era abang ke. Apotsi non abang ke la New Education Policy along isi akeme ne kethekdam along abang ke lahenlo. Non abang ke kacharli aron tame kepapreklo. Lasi new pulo mati di. New Education Policy mate itum toklang amo nat. Non abang ke kapreklo, non ke akimi lo kepaklang ponthu. Lalo, lasi non abang itum practical ahormu ta itum non dak abang ke klem pon longlokpo jo. Alam abang ke lapen isi abang lahenlo ne non kachinidam ateng pulo tangte, school la jitu non abang itum ke college alongsi la degree college along ke high secondary angdeng ta dokok mati di. High secondary angdeng ta non ke class 11, 12 ke mo pijo pen ke non abang ke school alongsi do nangpo. College along abang ke mo pijo pen ke hedi. High secondary do longlelo. Oh. Kali le pulo tangte non hula abang ke puthu un, master degree abang ako college along vanthu un. Amatsi non ladak labangso netum la Longmirjeng College along ta lahai aputhak chinisi hedi ho. Netum sitame high secondary angdeng abang dak ta bibedetlo. Dak abang ke degree college chot. Athe mo kevangjilang arni abang ke non langdam nang dak Tebokhet Thong Nokbe College, Rukasen College, Diphu Government College abang ke ongdung. College along sitame high secondary kedo college an sitame mo aphi abang ke hedi, high secondary angdeng abang ke pavedetpo. Lata itum isi kethekdam along, la New Education Policy along chelardam, la theklong. Lapen non abang ke pudamlo pulo tangte hala kacharli nangji aphan ta ason amung non abang ke dopik. Aphrang abang itum ke blackboard along tho tokdampo ba osomar atum le pine patokji pulo tangte dak dam nangpo tokdampo lapuson chot ti mati non. Tame non abang ke aphi ong chelar onglo. Non abang ke lapuson angdengsi non dolo. Dak abang ke osomar atum abang ke pathekji aphan ta hala kepathek ahormu haihui hortar seta hedi. Hala B.Ed course along lason thaklo. Dak abang ke osomar atum aphan bisar alam nang Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi komatlo pu aputhak itum ke hedi father of nation pulosi puchotpo mati. Sitame non abang ke itum abang ke hala amohor sitame paklang nangpo. Oh, theklong dakpo jo, lam abang ke. Jo lapusonsi non abang ke hedi ho hala jitu study materials ahormu abang hedi ho. Oh, lapusonsi non abang ke ke-ongdung a-teacher atum aphan abang ke neli kachinidam ateng pu dede. Lason ahavar sai sitame non abang ke school along tin sitame pipon nangji lapen hala teacher training along sitame lahai aputhak ta than lapen pudamlo pute laso a-New Education Policy abang ke skillful nangji puta. Mane nang isi a-talent do nangpo nang. Pamuni pulo mati di, bisar alam nang sadang nangji aputhak, sadang aputhak si non itum abang ke sadang nangji pute kechengsi abang ke itum kopilo ho, hala ke sadang aphule abang do nangpo, me pakar nangpo, langdung nangpo. Lapusonsi itum longchotpo mati di. Ta non abang lapu kalilo. Nang lahai dang pusitame nang ahormu abang nangpo, daksi nang paklang nangpo, practical klem nangpo. Lasi lahai abang ke mepik ma pusi neli mathadam. Lapen non abang ke aphrang ke degree angdeng abang ke itum ningkan kethom vet. Non abang itum degree angdeng abang ke ningkan phli. Nang alam abang ke lalo high secondary nang kep angdeng undet pen high secondary ningkan hini dopo mati di. Degree angdeng abang nang non charli pute aphrang ningkan kethom dingsi non ningkan phli penaklo. Kalang. Alam era abang ke amatsi non ne kamathadam de, bang kamathadam koson ne seta ne jongjong kamatha abang ke, ne kethekdam along abang ke, degree ningkan phli ta charlilo, ningkan kethom huning ke kepatang chiturok ti. Di, apotsi ne kamatha abang ke la ningkan phli adim, ningkan kethom asonte, puta ne kamathadam. Athe non abang ke lasonsi ne theklong, degree charlibom atum seta, kopine non abang ke hala a-line si kiloji aphansi ninghang rongranglo. Pen lalo osomar atum ta hala degree kepatangji aphan ta hedi jasemet bang adim chinidunde, ta non itum emethang Karbi Anglong along abang lasonsi ne non theklong. Ha degree charlibom seta non abang ke kopine, police si charli rongpo ta ho, police anatsi exam tokdun rongpo tang ho. Konane nursing anatsi tokdun rongpo tang ho. Bane lapusonsi cheman rongpo tang ho. Pu amatsi non ne kematha dam. Hala degree along ko-an student si kedun nangji ma he. Degree along ta non student aphai abang non asap sujum hek asonsi ne theklong. Alam era abang ke. Lasi laso aputhak abang ta itum chingvai chingsai nangji ma pusi ne matha dam. Athe non ne ningkan phli pinanglo jo. Tinglenglo non abang ke lapen master degree abang ke ningkan hini aphrang ke. Sitame non lapu degree ningkan phli amatsi non abang ke ningkan isi vetlo pusi non master degree angdeng ma ningkan isi vetlo pu alamsi non than. Sitame ningkan isi vet master degree abang ke non theklonglelang. Kedamtang na ningkan hini avelang. Ta ningkan lapu jongsi ningkan phli, hapu jongsi ningkan isi vet ningkan pho po he. Ningkan pho. Oh, sitame chinidetlo kevangjilang arni abang, tame degree abang non ningkan phli dokok la new education policy pen. Oh. Lason lasi asapso labang ningkan thom asonte pusi ne jongjung matha. Kalang, kalang. Pen ako isi dothulang, aphrang ke itum degree charli pute subject phli an ave. Non ke nang isi a semester along subject throksi an dokok. Oh. Sungkrung asonlo jo. Oh. Alam era abang ke. Ta ahoklo, knowledge abang ke nang do-ong me-onglo he lapen. Lo abang nang jongsi chepaduk peme le pulo tangte, ahokpet abang ke unji. Pen isi abang ke nang knowledge abang ke do-opo. Lapen lason chot kalisi non bisar alam nang kosonlo pupo ho, nang arts a stream along hedi ho, arts le-en pusitame nang kaprek a subject ako chongvai thulong. Oh. Non itum ta kedamtang master degree ta lasonlo, nang kecharli abang ke science pusita isi a subject do, optional a subject hedi, hadak abang nang commerce ta enlong lapuson. Oh. Lapuson ta dokok jo, lam si la sahai kachelar abang ne theklonglo, alam era abang ke. Lalo ta lang-et-elang, la New Education Policy 2020 abang. Sitame lahai abang ne thekponlonglo jo. Lalo. La New Education Policy nangchelardet pen ke. Oi, oi, kalang la. To choro parpiklo, lapuson nangthan un thek apot. Lapen non kepajutsi ilitum chethan nang, lake non ove kimi ariso ejang atum lo kacharli atum aphan, lapen api apo parents atum aphan nangli ahin pen kopine message kipi kangtung do ma? Ne ahin pen kejutsi isi a message pulo tangte, ne kecharli aputhak pulo tangte, itum inut a-oso aphan la lo pathek serji le pute hedi ha. Ne kaike along te namai ta than. Cheroktok amei along seta bang kethom, abang ke kaita, bang English pen pusonsi hedi pu bonded pu he, mane kaita lapu, latum abang ke chirikri ason nangji ta ho. Oh. Kechengsi abang ke hala student amethang abang chipat porhi pame nangpo. Laso logot langdamlo pute cherapdunvek ne abang hala teacher atum abang lo than pame nangpo. Lapen api apo atum abang asomar atum aphan chelangdun pame nangji. Hem lo porhi ma porhihe ma. Mate latum kejui thap loklo ma, phone loksi keberlo ma, game loksi kepathulo ma, mate thangta klemkle ma. Halahai abang ke api apo atum ta arpu thepik. Lasi ne along tin amei ta laso alam aputhak than lasi. Ne ahin abang ke pu abang ke lahenlo. Inut a-oso aphan lo pathek serji pute a-oso abang ta methang chibor-i nangpo lapen a teacher atum ta lo than pame nangji. Lapen hala api apo atum sitame labang ke chelangdun kri nangji. Lapen non ne theklong abang ke ilitum akhei along penang an ne la kacharli aputhak penang an mei dunlo pen kethe kedung pen ta la mei along chetongdong na kachethan longlong. Itum akhei abang ahok. Bang ason itum lugi luli ta ho, itum akhei hini kethek dam long pute he. Ahoklo bang atum ke ha phusar phisar akai din pensi bang ke kethek re apot. Sitame non akai din itum akhei ta ne kethek dam long ateng pulo tangte itum akhei ta lule muthe kaselet abang dokok ti ta. Oh, itum akhei abang kaselet abang. Hala abang avedet nangji. Lasi itum ne pu ipo abang ke lo kacharli abang itum kaita charli nangji. Lapen ilitum lo kacharli jongsi kangtonlo pute itum paphrang dun thekthedei. Athe pirthe ke nang lasonsi bang pu bang lato. Nang jongsi lo thekserlo pulo tangte nang pirthe nang rong rup kepaklarji lapen nang pirthe larplot un lapu-an ajakong ta do pu alam ta bang pu do lapen lo jongsi nang thekserlo le pulo tangte itum emethang rong rup tame nang chelangpon thekpo, emethang la charjap thekpo, paklar thekpo, lapen emethang akhei, emethang adet sitame paphrangpon thekvekji pusi ne ahin pen sitame pungtung lapen isi bang lalo, ikejutsi ne ahin pen isi a-message pi bang lahenlo. Itum akhei ke-ongdung atum abang ne la jasemet la tovar along nane damphli damphro theklong ta la game kepathu totprong titi. Lapen la bike kepangtang. Jasemet la itum la social media along sitame apor kachipi pen. Ne kipu pu abangke lahai mobile kepathu, phone keber, lapuson ba araki chu, lahai dopik. Sitame ne isi abang pudai pu abangke itum araki ahormu ta ingtonvek nangji. Lapen lahai kejui thap tangho, ba lahai itum kopine nai tot paprong paphrang lapuson game pathu tangho. Hala abang chelanglo dak. Lapen laso ateng de paphrang predeji itum akhei. Lasi ne ahin abang kejutsi isi pu angtung abang lahenlo. Ilitum an kecho le, itum la an ingchir-ong le pulo tangte itum to thekthedet ti ason he. Lasi ne ahin abang kechoningri abang lahenlo itum an kangchir ason itum do thekthedet pulo tangte itum lo kacharli ta ne lo charli le te ne do thekthe pu he. Hula abangsi itum akhei ta matha nangji ma pusi ne matha dam. Lasi ne ahin abang choningri abang lahenlo itum ba English abang pusonsi he, keep best friend with books pu he. Itum kitap abang kaita jirpo asonsi chibi nangji do. Lasi nohok le dam seta hedi ho, kitap abangke itum kaporhi abang tengne nangne. Kitap chepon kri ja ne ke non ke mobile akai din penang mati. Kalang. Mobile akai din. Apotsi itum mobile along masi longlap ladak abangke. Lasi mobile beri pu ne pupe. Mothe nang lo kacharli apor ahut abang, a phone abang nang chepate bok beden. Lapen itum araki ahormu chusida nangpo. La-anlo te nang lo kacharli apor nang isi chithik non. Kejui nai, juida jui nai. Tame itum kecho thap, kejun thap lahai abang ta ington non. Lapen ilitum kacharli apor abang itum laso ateng abang chepahin non hok hedet le pulo tangte ansose itum akhei paphrangji lapen itum la riso ejang non charlibom atum sitame thekvekji pusi ne ahin pen matha lapen ajak atum pupu. Ne ke luvok ti jong hele lu ta, ne jong ne luvok pon ne pine jong hele charli ta thekthedet pupu he. Sitame nang isi abang matha nangji ne jitu ne experience alam lo hedi ho. Ne experience ateng pulo tangte. Pirthe ke hedi ho itum jong hele lu pusita he. Nang otlot nangthu ajat asai ta. Oh. La-anlo te nang lulelo ta. Non bisar nang itum harbai, mane aphan harbai nang jongsi toi tha. Pabai ret, pacharli ret, pacharli ret, pacharli ret te bai thekdei ke la. Thekji. Sar osomar atum nang sang kangkrung charli nai dei, pote thekthe kecheng thekdet tahai. Ta nang jongsi toi ret, toi ret. Ba nang jongsi ba toi ret, sitame nang latum aphan paklem ret, paklem ret pote thekji. Thik lasonlo lasi ne pu abang jong he lu thomkep amonit sita, ajat asai le nang klemji pusita hedi ho. Nang jongsi otsip lo le pulo tangte hedi nirleng non. Pen kachepaningding do nangji. Ningding pu ahormu he. Kachepaningding abang pu asonsi patient pu pu hedi ho. Labang do nangji. Lapen itum akhei along ne ketheklong lahenlo. Ne kethan kangtung lahenlo dei, isi message lahenlo. Itum akhei ke-ongdung theklong abangke ingnar vanglo hem tap pu asai abang klemver. Menmen ti. Oh. Bisar lam penap ason exam te jopang thangji ke ko porhiji ho. Aphrang arni ong pen porhi hedet ti. Lasi lason abang klem pledet ne, lasi consistency pu ahormu do nai. Itum asap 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 lapu otpon chom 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 pensi hedi ho. Mo hula abang mo nang mo main exam ahut aphan sitame nang kajoi ke abang dokokji. Athe menmen si nang iju vet si nang angton a chapter si nang patang lai pu lake nang ke me-oilo angthek ke lake. Lasi otlot nangpo. Chepaduk nangpo. La-anlo pulo tangte mo angthek chelongpo. Lasi itum akhei abang jasemet lo kacharli abang itum apor chipivek tha ne ahin abang churi kangtung. La-anlo pote itum akhei paphrangpo pe ansose itum akhei non abangke bang ipu, Karbi akhei atum ke la-an paphrang prelang ajat delang pu he. Sitame ne pu ipu abangke lo abang chepathek sar nang kechengsi. La-anlo pulo tangte itum akhei tame paphrangvekpo. La-anlo ne pu abangke. To, chorolo sir. Nangli lapu-an alamthe jumesen jumesen pen nangthan un thek apot. Lasi nangliphan suri suri kardom nangpajir-iklo. Lasi pin tangte non abangke lapu-ansi birta abang kangton pon-iklo, dome thakme.